Yo. Mwa sa, enn vre Morisien, parski mo koz kreol. Ok, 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 mo panse tou dimoun inn konpran, Adrien. Le mot du jour sera plutôt une expression. Zot tou konn Ale Moris. Ale du verbe aller, kom dan Eta bez to sime ale la, e Moris kom Misie Moris, propriyeter Tangwe. Les nou pans sa expresion la enn pe plis. Ale Moris, se nou raliman. Sa bann mo la mem ki nou servi pou nou tou vinn ansam. Ek nou pous nou pei pou al pli lwin. On s'en sert le plus pendant les Jeux des Îles. Et on a aussi eu la chance de le crier quand Bruno Julie a ramené notre première médaille olympique. Parey kouma bann siporter Liverpool ena You Never Walk Alone oubien Ale, Ale, Ale. Ek bann fan Manchester ena Glory, Glory, Man United oubien Europa, Europa, Europa. Nou, nou ena Ale Moris, ek li enn mesaz for. Enn mesaz ki dir ki nou tou nou ansam, nou enn sel lepep, enn sel nasion. Pa mal sa. Mo bizin pans met enn copyright lor la. Me bizin konpran enn zafer. Ale Moris, li pa enn expresion ki to servi zis kan sa aranz twa. Sak 4 an, zis pou fer koumadir twa ki pli gran patriot. Parey kouma bann dimoun ki les zot pavion ramas lapousier ziska 12 mars sak lane. Swa sa bann dimoun ki met enn pin lor zot zis pou enn zour. Sa lexpresion la, li pou tou Morisien. Parski tou dimoun ki ne isi, li enn Morisien. Pe inport langaz to koze. Koz kreol, se pa tou seki to bizin pou enn Morisien. Et même si tu n'es pas né ici, mais tes parents viennent d'ici, et s'ils t'ont fait apprendre notre langue ou t'ont parlé de toutes ces petites choses qui sont bien à nous, tu es Mauricien. Ek Ale Moris, li pou twa. Par kont, si to ena enn problem avek to vwazin malbar, si to anmerde kan to tann koz laskar, si to panse kreol zis fer dezord, ek si to krwar sinwa linn zis fer pou roul laboutik, Ale Moris, li pa pou twa.